Pasti pesan. Oh, kita bobo. Salah unik cuma makronya. Bagus, jangan lihat bakal ditayangi. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Lihat aja. Ayo, siapa yang begini masih belum mandi? Belum mandi saja. Biasanya, jangan sampai kalah sama merpati-merpati ini loh. Mau ke situ aja. Kalian tahu kan? Kalau merpati biasa, dia sama merpati bola. Kalau merpati bola, Dihapus mobil telolet lagi. merpati hias alias fancy pigeon banyak diburu para kolektor Mau makan. yang kece. Yang ini Apa aja? yang lehernya kayak pakai shawl ini masal dan murah. Bikin kue. Bukan konyol, Bikin kue. nah, yang